Gimana abang sanggup? Kredit atau kagak? Iya. Gua sanggupin. Abang penuhin. Gua penuhin sama luber. Bang, tadi kalau kata abang lontarannya berbini si burung merpati berkepak hilang angin sampai kampung Cibatu. Maksudnya? Kalau abang datang kemari lantaran Pak Putri si jatuh hati, abang kudu langkahin saya punya palang pintu. Apaan, Bang? Lain. Iya. Apaan? Selonjoran. Lu kata gue, kasur lu langkahin. Katanya itu melangkain. Jangan pukul. Jangan pukul. Iya. Sanggup. Pukul. Berani. Berani. Iya. Berani kalau gua. Berani. Berani. Bener. Yang kata abang, Iya. kereta mau kemari. Buset, kereta mau kemari. Lu ngomong kagak kedengeran. Udah langsung aja dah. Abang nggak sini punya orang, mana jauh orangnya, Bang? Ini Nah, kawan ini gua. ada tenang. Lu punya orang apa? Gua kata ada kereta, Bang. Eh, Bang. Ijo-ijo si daun sawi berinya jauh di garis manan. Kalau emang abang mau tanya juga Betawi, ini sedikit saya buka permainan. Musik. Buka. Kombloknya sakit. Apaan kombloknya sakit? Kombloknya sakit. Bang, asal abang tahu jawara gue biar kata kurus kering begini semalam di orkes 10 orang mati. Lah berantem. Mati 10 orang. Ini berantem. Lagi joget pada ketiban salon. Eh, Lu mau masih terusin? gua terusin, Bang. Jadi bebesan sama orang mari kudu jago berkelahi. Lu jago main pukul. Kudu jago main silat. Lu emang kudu begitu. Tadi kalau kata abang berkepak gelang angin sampai kampung Cibatu, mampir bertamu jamuannya si kue putu. Terus? Kalau saya suruh ngelangkain jawara palang pintu, abang, ini saya juga udah nyiapin jawara yang nomor 1. Oh salah ya. Maju. Nah dulu. Ini sih bukan jawara. Apaan? Ini mah gerbong kereta. Yang Eh, Bang, dia punya pantun udah, Bang. Lu keluarin. Eh, Bang, ada lilin di sekadok. Nan jarinya Liando. Waduh. Artinya Aliando. Iya, bisa bulat ya. Bang, dia punya satu pantun lagi buat abang. Jadi, Eh, Bang, bulan rawa jangan. Apa sih? Eh, Bang, kelapa puan jangan ditung. Eh, Bang, kelapa puan. Tanya berarti, Ya. tahu lurus jalannya. Terus? Berapa banyak jawaban yang segitu mati? Ya. Dia ada pukulannya. Jawara bulan mati. Itu baru keringnya besok goloknya. Udah. Udah. Jawara ngomongnya pelibet begitu jawara lu. Ben ngopi. Hah? Ben ngopi. Kecil amat, yang gedean gitu. Ya, yang gedean. Yang gedean keluarin. Nah ini. Hah? Tar dulu. Ngapa? Jawara lu bibirnya maju amat. Yang begitu dari lahir. Orang nyadar gitu. Bibir apa talang air? Ah udah. Lu keluarin. Bang, bulan roh jangan hitung-hitung, baca rawi pelan-pelan. Saya malu bang sama roh bang hitung, kalau Betawi nggak bisa ngaji sama main pukulan. Woi, bang. Lu lihat jawara gua kagak sabaran ngeliat dia. Sah! Tuh, diserobot lagi. Masuk air lu. Buset, kayak bajai. Mau aja kayak bajai. Oh iya. Eh bang, gue punya pantun buat lu. Keluarin biar banyak. Abang tahu pohon jati? Tahu. Abang tahu pohon jati? Tahu. Lu pohon jati tak jembriti. Terus Kalau emang abang juga sepakati, hari ini kita berkelahi sampai mati. sampai mati. Sampai mati. Sampai mati. Sampai tewas. Eh kalau kata abang tuh pohon jati tancap peniti. Eh tuh peniti ada dalam peti. Lanjut. Buklatan biar kita berantem sampai mati. Kita buktiin siapa yang pulang naik pengki. Buset, ini pengki. Pengki. Apa kagak salah itu? Orang. Lanjutin. Pelitnya sembunyi itu dipasang buat penerang. Lantas. Biar kita berantem kita buktiin siapa yang bakal Hut. menang.